A ver si lo digo bien, a ver si me sale esto. Bueno, los frigoríficos Combi de Hisense tienen la mejor clasificación energética y la mejor forma de mantener los alimentos gracias al sistema DualTech. Y un nivel de sonido por debajo de los 37 decibelios. Y digo yo, no puedo decir que son estupendos, fantásticos, que me encantan y que además son los más elegantes. No es cool, es súper cool. Ahora os voy a enseñar cómo se pronuncia Hisense. Hisense, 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 Hisense. No, Hisense. Sí, bueno, se pronuncia Hisense, como Hisense, alto sentido. No soy de abrir frigoríficos, pero si lo abro, tiene que ser como este, porque su sistema DualTech mantiene todo fresco por más tiempo. Incluso mi cutis. Hisense no es cool, es súper cool. Los frigoríficos Combi de Hisense mantienen el nivel sonoro por debajo de los 37 decibelios. ¿Cómo? ¿Qué dices? No dice nada, es súper silencioso. No es cool, es súper cool.